Cov kwv tij, cov kwv tij hab cov phooj ywg, peb wb tuaj dle nceb na, lub caij no nceb tuaj lawm. Kuv tus has nis wb tuaj, wb tuaj na has ua cas kuv twb tsis pum na, tab sis mas nws keej kawg li. Tus has nis mas qhov muag ntse tag li na, nws twb mus, nws twb dle tau ntau lub heev li os, tab sis kuv twb tsis pum, tab sis nws tseem luag pum ob lub no hab. Qw ntxwm qaab kawg nkaus li. Ob lub no na, mej puas xav noj? Mej noj ces tuaj na, tus has nis muab ua tau sav sav ces mej tuaj nrug wb noj. Ntxim qaab kawg li na. Mej sim saib mas, nws zoo li no na, nws tuaj ces nws zoo li no. Mej saib seb, tej lub no xwb nplaig zog, tab tom yog dlawb zog na. Has nis koj tuaj dab tsi os? Tuaj dle nceb os. Tuaj dle nceb. Tij Hmoob cov nceb no, suav dlawg yeej paub paub tas yog nceb thuv kim no tab sis nyob rau sab Minnesota ces nceb tuaj lawm tuaj nrug wb dle os. Laj laj nyob tom tsev lawm, tej nuj nqes los laum yug tuaj dle nceb, muab tais tau tub zog tab sis tsis cas tuaj na. Kuv hlais lub tom no, zoo nkauj ces kuv tsis pum qab yuav hlais cas li. Kuv muab hlais no, muab hlais lub qas no tsis cas na. Xyoo tuaj, hlais lub zoo zoo nkauj li no na. Zoo nkauj li no. Ob lub no ces pum ua ke na. Thank you tsob ntoo os. Vaajtswv tsaug, kuv Vaajtswv koob hmoov rau tsob ntoo tuaj nceb tau noj. Ok, ces ib plag wb mus yos seb puas muaj ntxiv na. Yog tas wb mus yos yog muaj ntxiv no, wb mam muab rov qab muab thaij rau mej saib os. Cov phooj ywg, thaij li no xwb os. Ua tsaug nawb.